Tata mane merera mane. Demani. Ufuku mane. Demani. Mane vide. Natemeshera namba ya mea MTN mane. Demani nya. Nga mane. Ashimna nao majina ambala yeno anyu mane. Ya Charles Dimeneka. Atata Charles Dimeneka. Kuhanukira kumufumbwe. Amanyinga. Hamanyinga. Okay. Demani. Kumanyinga mwashika mnanga ilonga didi? Akulikuwa kama ina sikola ya sikufele mwizula kati. Nga mane. Sikola ngana amina wangana. Nga mane. Nga. Ne mane tunasakiriri. Mwashima yenu mwadi na kutanga mukanda umudi. Wakusoneka na udi heulu. Nami nari na kutanga kepe pakamkana atenu nao Yesu Kristu di yinjila. Mane. Ya kuyila mwiwulo kuri nzambi. Mane. Nami munakasona kisachi wae. Mane. Munololo deni chinsona jina jalunda. Zinganga na zikwao jina. Munashude chuwae. Mulongari na kupala muna mateni. Nga mane. Di chuma china antishikuwa. Ne mane tunamusakiri nzambi. Halulu enolu. Chuma nchwazanga lalanga ne chukutia nao antanga jechu enda atanga ime chuna kuzata. Nga mane chuma chachuwae chakumuhameka na chuma ante mwenindi. Mwane nakinga ngakuyola mwane kuiji eno mwadelongesha dei kufwa tahindi kanda. Mekala dehi naduwahe shamulonga. Mwane. Amwitili Yesu nichidi na 14 years. Nga mwane. Ilangi chinidi na 70 years. Mwedile yaka ina itata. Yaka ina itata. Mwane. Mwane dichinei chekara yuma. Nzambu kufumisha umo windi mudenu ufuku unu hela kumadiki ifuku deji mamlo yaka ina ide mwani indi mwani. Yemo mwani. Dichi ne nzambu kufumisha umo windi mudenu wenkeri enu muku ya kumugudi kudoma longa yedi. Minuku ya kudi tata nzambi. Muku ya kudi tata nzambi ndi. Mwani nga. Chunasakiri yuma nyimwa kuelera nenu chinelanga mukananga nakashika kudi nzambi yuma nyaka ichwala kudi nzambi. Na kuwelela hamashi a Yesu Kristu akufa kulusu ya nsonyi. Mwane. Isi haku mukuwelela nelu kinami na hetide umi wa hai nyaka bai hakulonga kwa ila kuwaha chamuku. Eyo. Ilanga haku mukuwelela ho. Ilanga chinga ukuwelela. Mwane nga. Dimtata. Dichine chekara yuma kumadiki mubobola nina mwanenu mudi na wanyana nechu tata. Mwane nga. Mwane chwanya nenu mpinjiko atwa ivulo kanga. Dichine chekara yuma mungu bobola na mwanenu kumadiki nenu mamkwele ya demu anta. Munerikile ne munafu mkwa kudi mwanta chachuwai. Dichine mungu bobola na mwana hirena wa mama kuitala. Muzunga nukuzunga kuishi muosha ni mazo atama kuishi mchuka na nihi. Muholo kanea maseki mufwani chakubola kudana kena. Henu muneri chuma cha atama. Matonjo kineni mugushikata hinda kuifundisha. Odi hekala antadisha wantu wa mavulu. Mwane. Antu wa mavulu atonjo kanya sikeno chu. Ne muntu kuja hakushika. Ilanga mina kuwele na minu kushika. Makwele nini mugushika. Mwane. Mugushikila yuma nyena nzambu wa hela nshidi. Mwede chuma cha nshidi. Kuchuka na netu nshidi tata. Mwane kuchuka na nshidi. Kala nshidi veni ye kala nshidi. Demu mwane ndi. Mulonga chuma chine lukinami hinu kuchimbe sawumiku. Nga. Hakwila hinu mwana ka nzambi nekala msikasa cha nzambi. Eyo. Chila kudi kukanganya, chila kudi kuzeya, chila kudi kuilangahe. Nga. Langana, lo china mkuwelela nekala de mwana. Mwana. Nukushika mwana. Mugushika mlo mwekala de mwana. Mwana. Chinasakiri mwana. Dichikuishi nechekala yuma mudikudika. Ne kukumweka na nsangu. Mulonga kwekala kuhila kunyichima tudi antrano wa maseki chwa hilangu chafutumuka ngandi mwani. Mwani. Nechekala yuma mudikudika mufwani kufwa heno eneni mudi mwana kanza mugushikata nduku ikana nzambi. Ya nsangu ya kudikudika di nsangu ye kala na chumi. Ya kala nsangu ya kala. Mulonga tukuwana yudaso wadikudikile na wahashikaku. Nga hashikaku demu. Ilanga petulu chila wadikalilu mwanta agudila wasika.
washika ilanga yutasashika hashika isangu yakuti purika insangu yimu yakola amnamona ne yakola dimu mwana ne muntu na dukudiki yakusopa yomweni nzambi yakusompa mwene ndi nzambi ebwa henga dimu mwana asakiri dichichekala yuma naye mukudikudika hero mundi de mwana kanzambi chineri hinsangu yakala chochichi rumna tongosho kinene mukwingira tahindi chineri kudikudika chatama yana fumi olwiho ega batata yana fumi amakwawo enga amakwawo anatangishineyi muntu hakushikaku ila amakwawo rawo kushika bulono wekala de umwana eyo dimu mwana dichine mukutongosho kakwene nchumwa kuwerera mukushika tahindi ne ya ame chineri yudas washikiri wanyu chatama emwana neli kushika yolulwa nzambiho ilanga otherwise atiwahi muka kristu kasukudikudika wanyu dimu mwana kudikudika chatama kudikudika chatama mulonga yudas necho washikiri wanyu wadijahili man ila petulu mlahani mwevunene ila petulu wadikalili mwanda kasachu ilanga wabalumukili hakutwaleka una kumulondela mwanda dichi yeni yinsangu chukuyisompa ngahi kulonda chubulukulu wange shansangu ya yuwahi muyekalila neyi mukweni wakuwelela mwanta yesu himwana kanzambi kuishi na adinga na kusweka malindi kunyamba ulu kuna kubanki anajimbali ahira niku muchima windi kuindana ni chumbu ya fuanafa nikufwa ona muntu chuma chane eri chatama ndi mwane chuma chane eri chakwata mugutama chera ngahi chatama dichine yena okufana dikudikide ukushika tai ndo kushika wanyi hera ne chatangishanga kuchipompere kumwayanga hera chimweruke nawe ona muntu kushika tai ndine adiula fumi antwelanga debating ilanga kudami namona ne ikweseni yumu yakala mulonga yabalula ngaveni antu hakati kila chipompelo hakati enga awana wa kushika wana hakushika dimu mwani bisi yakala mwani chitangenu mazungu mkanda wa Yohana chapter 10 na verse ya 26 chitangenu hamu chukutangira choa verse enga 26 now chimuna abulu kuwelela chinafumi hakwila chinafumi hakubula kuikala anyikoku ami verse 27 anyikoku ami atianga izudami amina yiruka nuwena alondelanga hinuku yinka umo hainyaka yambaka nongako kosoka ihukula muchikasa chamuku tata ya mwanyinkelu wabadika ejima kosi ukutresha kuihukula muchikasa cha tataku ninami ni tata chwekala wumu anaiti yo mazumwani naiti dichi hanu mwante yesu na kushimuna nindi tachi ne kulumbula wa mazu dina kosha kudi ana adifuiki jiri ne wena hiyanyiko kujambala anzambi afariseo na wansoneka mukani ni mwanta yesu diwena wana ateni munaka petro nindi makomba kakubua mwani achubinga kutramba yena dika binga walala udina kumwekesha chambu kuda achubinga kutramba afariseo anlombolija wa isarera ila yena nensideka binga walala kulonda acho eshiku kwasha antu mwakuhandira mwakumwena wa mwino dichinindi yena chenjili hamaseki kuda ntrabuli kumkuwelela chafumi ni hakubula kuikala anyikoku indi ilanga anyikoku indi atianga izudindi anyikoku indi wayiruka nuwena amulondelanga kwishi anyikoku wena wa mwanta yesu ekali nga anyikoku indi amna kwele na mekali anyikoku indi hefuku datiru nao yesu waifwirire hakulusu amujikiri muijamu wasankiri mukufa nechuma oshaneni mwakwelera hamasha mwanta yesu engana chakadi kupwekesha mashi kosikwana kenanshi inshidi ilanga yeno apwekesha de mashi indi hanyilonga yetu yanshidi yejuma dichikamana na apwekesha mashi indi hadechu kulonda chuku mkuelera yena atwana kenishidi chetu jejuma watufwiriri hanshidi jejuma nisha kunyima nisha kumbidi nisha halo shindi mwani nisha lero mwana dichi kudikudika hinshidi chochi muna kubobola kumabobola na mwana kwishi munachukani hinshidi chochi mu dichinza amu werukiri de nindi chuda ntwana wa maseki chwakanga nyanga choka vulu muna chochi mwela chwa mwini
Diafumi ni mwanteso akutufuetela mulonga wetu wejima. Mwani. Dichikweskana na mazichu na tangi mwanteso nindi. Haku yinka anyikoku indi umu wa hanyaka. Umu wa hanyaka ichuma tata. Umu wa hanyaka kubula kunonga. Amnamu kujua nonga kweskana wanchu amukwa kumanyinga. Wahanyaka na nyaka. Anchu amukwa kumanyinga na wakumanga ndi. Dimu mwani. Umu wachinkanga imwanta Yesu wa hanyaka. Hichu kutwesha kuchinda yakako. Yena na chwinki umu wa hanyaka hiwekana no hiwa kuminako. Dichinindi hiambaka nongako. Nindi na yinki umu wa hanyaka hiambaka nongako. Ilanga nechu kushumna nechu. Munchugu dikudika hino wa mkwera mwanteso waka ya mkalunga. Tunatrambi. Muloyena mwendi na ashimu nindi hambaka nongako. Mulonga himwa nindi. Talenu mwevuru mwana wa mweka na hano wa maseki. Nei mwana na dikudiki. Nao nafu upondu ndi mwani. Ona mwana amujikanga nehi mwana kawa mvwari jindi tahindi amulekanga na mvwari jindi na achine na dikudiki dehi mwana echuwani. Nehi mwana amujikanga echu ne mwana. Mwana Muku wana antwana apompi niku pompa nchisaka na mwana echu mwani kananga na nafu. Dichikamana ne echu antwana maseki tuelanga mwenomu. Heno yechwe twasweja nikutama chukwe tinshidi. Indinza muwenzera na lunu walala. Ahangi mwani ndi anamwini na mashia mwani ndi Yesu Kristu nindi mulona dikudiki yanga. Chikumwekana? Chinjila mwani. Dichi kamana enga mwanta Yesu wa tramwina nga halulu indi hachikupu. Yuma ichu neri hinshidi. Ilanga mulonga walulu indi watulanda de hakutwesha kuhanga muntu wana asambili kulanda yuko. Mulonga chudaka ukanganya. Mukwechu kudikudika lelu. Amekwa unakafwa ifugo da kura na afumi na gutara ho mumbanda na menso akumufuira nami asina kami nindi hinshiduku dichineni kufwa chakubula kudana kena kama na wakankanisha kwingira muyulo. Mwani dichi kama na wa mwinu hiwa kuzati lako wa mwinu wa mbala wa mwanta Yesu diuna azati mudimu wejima dicho atela ukuhelela. Hela chukufwa, hela chukuhanda na chukumuhandira yena chudi ambala amwanta. Yenga mwani. Dichinsangu jeniji, jinatweshi kuleta kuluwangesha kudama vulu mulonga kubula kushinshika mazu. Na kutongo joka nei, inei mwane mchuna dikudiki kunawa wa mwinu na mtambuli. Inzambi hatambula nga wa mwinuku. Mulonga itwa uzati la ngako. Mwanta Yesu wa uzati la dehi, hanjimba yechuechu, akwa kuluwa. Mwani. Dichiku di verse chengi kwao yasweja kulema mudi Yohana chapter 6 yashimini mwanta Yesu nindi odi nitangi mwani. Verse 39 mukanda wa Yohana chapter 6 verse 39 na muchima wa yena wantemesheri na kengi yuma yejima yana nyinki ni buri kujimbe shao hela chimu chinga nakachisanguru hefu kuda ukuminina murati yomazu mwani. Ejimana mwingo kudi tata indi nindi hihamba kajimbe shanu umuku ilanga muipompera na kudimba anchu nao inehi mwani ne muntu na afuna nerinshidi heno wakwele waka wanyu muyulu hikutramba. Mwanta Yesu wafueta demlonga wechu wanshidi wejima. Dichikamana chana tramwini na lulu indi chwatela kumuhandira tahi indi chwatela kudihandire traweni munshidi na kumusaki ilandi mwani. Mulonga yume na chiri yasweja kutoha. Dimu mwani. Dichi kumkwera mwanta Yesu hakuirukanechwa na tramwini chahaya yaka yejima hichatera utukojeja etu. Kuyachenda kuhanda neya na adu mukayabula wa mwinuku. Twatera kuhanda na kutia nshidi woma na kuite mukahera chuneli chuma chatama twatera kudizoza swai. Hakufuwa kwe chunechu na kanganyi mwanta wakatutambula mulonga wa lulu indi. Rabadi kanakashi. Chudi hamu mwani? Chudi hamu na kutilila. Insangwe na kwashani? Inanka siye nini? Nga mwani tata. Dimu mwani. Dichu mwani omu dimu muna imazwawa. Mwani. Nyidimu ya iwa itwaza tanga ya kutufuetela wabane di ya wa mwinuku. Mulo mudimu wejima mwanteso akulusu nindi china amani na amanishi mudimu wejima. Dimu mwani. Kosi wachengi na treshi kutramwina kuchinga yo mwanta wechu Yesu Kristu ho.
enga mwani enga dichine muntu kushimna nindi nene erinshi dihera nena adikudiko kashika wanyu muyuru dikushimna omuntu akwerera wanyi mwanta Yesu muwalala nakuwelele nyidimu nakwere nyidimu eya naitikuwa naitikuwa nakwere nyidimu yindi nakuzatai enga dichika disuka ukumisha nachu mwakunka nsangu ya Petulu chamu chidi hadi Petulu na Yudasi ichi mwani Yudasi wamweni nshidi chinde nindi chatama wabarumukiri mu muchima wafundishiri mali ilanga hakuwelele nindi Yesu nakwena kumufuetera nyironga yindi yanshidi ukurusuku nei wakwelele nindi mwanteso wairenga na kumufuetera nyironga yindi yejima yanshidi ukulusu akukuwelela muteno odi mukalunga wanyu dichini lelo hela monchuku yoma na muchipompero amwani diko mnidi mkwa kuchukana enzami ngana ke nishidi jamu jejima ilanga yena kumkwelera Kristu ne wakengela muyolo ne akai mwani mnamoni ndi mudimuna azatiwa kuite janshidi shindi kumeso awanchu wa uwahi mudimu waku disanda wa uwahi ilanga ichenkanga wa mwinuku wa mwina utambulanga kushinda menadi Kristu akumkwelera Kristu nechu diimwa mwanta wachenko kosi dichi Petulu mwevulu wendi iu Petulu wadikariri mwanta kasachu ilanga wakwelele nindi Yesu nakwena kumufuetera kunka kukulusu dichi wakwelele nindi Yesu hii Mesia dicha mwini wenjina kumamwina kunshidishindi hakukwelela mwanta Yesu Petulu amwana keneni nshidishindi dichi dicha amuchido antu amavulo insangwa ikwatisha wanyi anakubimbona kushima na mwani Petulu mwanenga Petulu watwalekeru ila Yudasi watwalekeru wanyi baine Petulu wengila mwiru mulongo watwalekeru wanyi wengile mwiru mulongo mkwelele Kristu yes ilanga Yudasi hamkwelele Yesu Kristu ne mukwanu kachengi chasha kamino nakuda kuna kumesa mwanti Yesu nakwileja ninji nakwa nakufwila hadeno anakumwila nao watana rejide ninda hakachikeni kudumu wakawuna kwena kumfuke ejera nawo atashikili kudiula nawo mwanta yami ila kushikadi Yudasi nindi yintangishi hamumweni Yesu nindi himwantako ilanga kwa wejima mtene nawo mwanta ila yeno wamwene ngaho ne hintangishi ne chadi nga fariseo antangishi wa Israela dichumwani wa mwinu da kumkwera mwante Yesu nechu atufiriri hanshiti jechu amujikiri mwijamu efugoda mchisachu wasaunkiri mukufwa tata di mazina kenga kuhanjika nenu nasakira kwiruka nami enu kwenu mkwera mwante Yesu tachu wachi faleke nunga mkwera mwante Yesu batu zeya kumwani mwani enga tata kuishu mundi kuna mazawa kumisha kulonda mvara noki nakutongoshoka iwo Mosi mwani Mosi weteli kwilola kayedi kutamisa mwevulo wa Kristu kupona kutamka kwa mwanta Yesu mwani ilanga mukenani hengilili mwoku ilanga mwiulu wengilili amena omazi mareta mawai yena mkulumpi Mosi na wajairi munchu kuna ku Ejipitu ilanga ha ichwatanga hawa kusoneka na wadana kene nuku ilanga odu chunakuwana haku henjini mwanta Yesu na kumweke na hamu nindi mnubanjula kulema kama na wa mwinu wambara wa mwanta wa haya yaka enga mwandimu amina kutongoshoka nami kuishi mulonga makwawo ipompeli kwa ya tongoshoka ngane nesuku ila mbunina ntuwalala cho chitimuna adina kulumbununa kahantu kuisha kuswale kahuna kumfulumuna dimu mwani kaya kuyidimba na ukumana ne ukwilangana ubushika wani dimu mwani nechu dichadi na kuchila kukaleni kuikele ngi dichadi na kutangisha wakuru mpicho chenochi nane mkutangisha ngantu nenu wa mwinu wa kuchimbesha wanyako ya munshidi ilanga na aburu kuiruka chuma chimu hiye tutwale janga muntu kuleka nshidi ku spirit wanzambi dimu detu ninana akulu mpana kushimuna na wantu akuhandira munshidi nuwena kudi nshidi na ukabaka nayo na itwabula nukuiruketu muramoni indi walonga yodi kama nalula mwanta ho chakuluwi hicha kunyi dimuko kulonda kubuli muntu ukudisamba Kristu na manishi mudimu weshu hakulusu nindi kuna chinamani nge muruvare ngwawo chinaho mudimu weshu maona namani dichitata nasakira kuhanjika nenu mwani zamba iri chwane muna ke kuhanjika muna tweshi kuchuma chukuhanjika atata chochenechi
unasakilele mwana Zambale mwana kamshwa tata. mwana vure Mwani vide. Bye bye tata. Mwani vide. bye, thank you. Mwani.